Тойук удьуор оҕотобун, үйэ үөскүүр кирбиилэрин күөннэринэн хаамабын. Сэттиэлэ сонуннара. Ааспыт сэттиэлэ бэлиэ сонуннара. 30 кыраадыс тымныыга өрөспүүбүлүкэ киин куоратыгар дьон сомоҕолоһуу күнүн бэлиэтии түмүстэ. Доҕордоһуу болуоссатыгар буолбут тэрээһиҥҥэ общиналар бэрэстэбиитэллэрэ, бырабыыталыстыба чилиэннэрэ, куорат дьаһалтата, уопсастыбаннас кытынна. Сэтинньи үһүс күнүгэр Дьокуускайга киин болуоссакка дьон-сэргэ долгуйан эрдэҕинэ Ленин эһэбит памятнигын оннугар өссө саҥарда түһэн төттөрү аҕалан туруордулар. Онуоха кимнээх үлэлээбиттэрин туһунан суругу туоска суулаан уктулар диэтилэр. Сэтинньи төрдүс күнүгэр Москубаҕа Кыайыы түмэлигэр бар дьон сомоҕолоһуутун күнүн бэлиэтээтилэр. Онуоха дойдубут киин куоратын олохтоохторугар уонна ыалдьыттарыгар анаан өрөспүүбүлүкэ култуураҕа уонна духуобунай сайдыыга министиэристибэтин геокултуураҕа института бырааһынньыктааҕы бырагырааманы бэлэмнээтэ. Оттон Дьоллоох Дьокуускай куоракка эрэгийиэннээҕи оҕо хамсааһынын дьүүллэстилэр. Онно бастакылар хамсааһыннара диэн бүтүн Арассыыйатааҕы хамсааһын оҕо саас сирдьиттэрэ диэн ресурснай киин үлэһиттэрэ өрөспүүбүлүкэ салалтатын кытары дойдуга таптал иэйиитин иҥэриигэ ыытыллар үлэ тула кэпсэттилэр. Арассыыйаҕа маннык хамсааһын 2022 сыллаахха дойду бэрэсидьиэнэ Владимир Путин өйөбүлүнэн саҕаламмыта. Хамсааһын кыттыылаахтара кэлэр-барар айаҥҥа көмө көрдүүллэрин туһунан эттилэр. Бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлэ Кирилл Бучко бу боппуруоһу быһаарыах буолла. Оттон култуура миниистирэ Афанасий Ноев оҕолору буолар тэрээһиннэргэ барыларыгар көхтөөхтүк кыттан иһэргэ ыҥырда уонна эһиил Улуу Пуускун төрөөбүтэ 225 сыла киэҥ далааһыннаахтык бэлиэтэниэхтээҕин санатта. Норуоттар доҕордоһууларын Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан дьиэтэ «Биһиги бииргэ биир норуоппут» диэн ыҥырыылаах кэнсиэри тэрийэн ыытта. Көрөөччүлэр Саха сиригэр олорор араас омуктар култуурунай нэһилиэстибэлэрин араас эгэлгэтин астына дуоһуйа көрдүлэр. Эмиэ бу күннэргэ Саха сирин Тыва уонна Алтай омуктарын төрүт муусукаларын уонна ырыаларын толорор «Сандалҕан» диэн ааттаах саҥа этно-ансаамбылы билиһиннэрии буолла. Ансаамбылы норуоттар доҕордоһууларын дьиэтин идэлээҕэ Ларьяна Васильева уонна Арктикатааҕы институт устудьуона Өркул Гарышев тэрийбиттэр. Сэтинньи иккис-үһүс күннэригэр гуманитарнай чинчийии уонна хотугу аҕыйах ахсааннаах омуктар кыһалҕаларын институтугар саха чулуу уола билимдьитэ дьайыксыта Гаврил Васильевич Ксенофонтов төрөөбүтэ 135 сылыгар анаммыт Бүтүн Арассыыйатааҕы чинчийэр, үөрэтэр суолталаах кэмпириэнсийэ ыытылынна. Онно Москва куораттан, Монголияттан, Казахстантан уонна Россия араас түөлбэлэриттэн бөдөҥ учуонайдар түмсэн, уһулуччулаах чинчийээччи хаалларбыт нэһилиэстибэтин кэлэр көлүөнэҕэ тиэрдии туһунан кэскиллээх кэпсэтиини ыыттылар. Даҕатан эттэххэ, быһаастан институт дириэктэринэн устуоруйа билимин доктора Сардана Ильинична Баюкова үлэлиир. Уон төрдүс төгүлүн ыытыллыбыт «Многоликая Россия» диэн суруналыыстыка бүтүн Арассыыйатааҕы күрэҕэр Кыым хаһыат уонна Күрүлгэн сурунаал дьүүл көрүүтүгэр уон үлэни кыттыһан киллэрэннэр «Цикл публикаций в печатных изданиях» диэн тосхолго бастакы буоллулар. Кыайыылаахтара ааттыыр түмүк тэрээһин Татарстан киинигэр Казань куоракка сэтинньи иккис күнүгэр саҥа IT-парка уораҕайыгар ыытылынна. Сэтинньи төрдүс күнүттэн Хатай Төхтү хайысхалаах Өлүөнэ өрүһү мууһу тоһутар аал арыалдьыттаах паромунан туорааһын үлэтэ саҕаланна. Күҥҥэ икки сырыы оҥоһуллар. Бастакы сырыы сарсыардаҕы чааска Сатайтан, онтон Төхтүртэн 11 чааска хоҥнор. Иккис сырыы күнүс 2 чаастан Сатайтан, киэһэ 5 чаастан Төхтүртэн. Оттон Дьокуускайтан Аллараа Бэстээххэ диэри салгын сыттыктаах аалынан айан төлөбүрэ 4000 солкуобайга тиийэ үрдээтэ. Ону туорааһын уустуктардаах буолбутунан быһаараллар. Дьону таһыыга билигин 25 аал үлэлиир. Айан сарсыарда сэттэ чаастан саҕаланар, киэһэ 6 чааска түмүктэнэр. Бу хайысханан паром сырыыта тохтоото. Быһылаан. Алтынньы 30 күнүгэр Эдьигээнтэн 325 километрдээх сиргэ бүртүлүөт саахалланна. Ми иккис бөртүлүөккэ биэс киһи олорсон испититтэн үһэ балыыһаҕа киирбит, икки киһи доруобуйатын туруга үчүгэй. Уран сурук сонуннара. Бу күннэргэ Кемерово уобалаһын Анжеро-Суженскай куоратын киин библиотекатыгар «Анжерский след на якутской земле» диэн көрдөрөр-билиһиннэрэр быыстапка тэриллэн үлэтин саҕалаата. Быыстапка туһааннаах куораттан төрүттээх Саха сирин иккис төрөөбүт дойду оҥостубут эмчит, эпидемиолог, медицина хандьыдаата, суруйааччы Виктор Федорович Чернявскай олоҕор уонна айар үлэтигэр анаммыт. Виктор Федорович өрөспүүбүлүкэ Ытык Сүбэтин кыттыылааҕа. Аҕа иккис хаарын ууллардар даҕаны түбүк үөһүгэр сылдьар, айар, суруйар, итиэннэ чөл олоҕу туругурдар үлэҕэ көхтөөхтүк кыттыһар. Этини төрдүс күнүгэр Бэрдьигэстээххэ Горнай улууһун Сыккыс айар-суруйар түмсүүтэ тэриллибитэ төрдүн сыла бэлиэтэннэ. Бэлиэ күҥҥэ түмсүү кыттыылаахтара Сыккыс диэн саҥа таһаарыыларын сүрэхтээтилэр. Айар үлэлэрин сырдатан хоһоон, ырыа, алыптаах киэһэтин тэрийдилэр. Түмсүүнү Айталина Олесова Айталыына салайар. Чэ, этэҥҥэ буолуоҕуҥ. Кэлэр сэттиэлэ ситиһиилээх буоллун. Уонна өйдөөн, оонньообуппут оҕо буоллун.